Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala bhotani mawethu namkelekile kwiindaba zika Dr Da. Uninzi lwamafama endidi zoboya nemfele e-Eastern Cape luyaqhubeka ukuxhamla kwimfuyo yodidi oluphezulu kuphuhliso lwezakhono nezakhiwo zezolimo. Konke oku kusenziwa ngurhulumente wephondo. Amafama ayamkele inkxaso karhulumente wephondo enjongo zayo ikukunyusa umgangatho woboya nemfele. Umphathiswa wesebe uNonceba Khontsiwe uthi utyalo-mali olwenziwe ngurhulumente luyinyusile imveliso yamafama. Infrastructure, genetic material and training have significantly increased the wool and mohair production among black, smallholder and communal producers. The goal is to raise the value of wool and mohair. Ukureduce i-contamination ukwenzela into yoba uboya esibufumanayo sibhatalwe ngendlela eyiyo. Ezawusincedisa kakhulu singamafama ukuphucula imihlambi izawutsho kubangela uba kuphucuke uboya begusha zethu. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.